Ceramah pengantin itu aku dak main-main. Kan sebelum akad nikah dilaksanakan, nasihat itu dibutuhkan. Sebelum masuk kamar pengantin, awas. Uji nenek-nenek kami dulu masuk kamar pengantin, ado doanyo nak, "Assalamu ala Rasulillahi, assalamualaikum." Jangankan dari yang cak itu, Bapak Ibu, betempur pucuk kasur itu lagi ado doanyo. Nah, maaf ngomong iko kasar tapi ado nian. Ini yang banyak dilupakan oleh anak-anak remaja kita. Apa doanyo? "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan fima razaqtana." Betempur pucuk kasur baru rak-rak, terserah. Idak nian nyengir tapi mikir. Terkadang kito iko buat anak 12 bismillah lagi idak nian. Ini tuntunan agama. Ini tuntunan agama. Jadi kalu lah ado yang enam nak nambahi, mulai sekarang bismillah yo. Minimal bismillah.